Ndabahaye mwiriwe cyangwa mwaramutse mwebwe mukurikira ibiganiro bica kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube Pisco Entertainment and Media. Sangwa ikaze muri kino kiganiro twabateguriye cuno munsi. Nkuko vyama, psychologue niwe abatunganiriza ibiganiro bica kuri runo rubuga, akaba ari nawe anabibashikiriza. Uyu munsi tugiye kuvuga ku gisagara kimwe mu bisagara bitangaje cyane ku isi. Ico gisagara si kindi, ni igisagara ca Dubai. Dubai ni ahantu abantu benshi bazi kubera inyubakwa ndende, amahoteli meza, imodoka zirenze, ibibuga vy'indege binini cyane hamwe n'ubuzima bwo hejuru. Ariko ikibazo ni iki: Dubai yavuye hehe, kandi ni igiki cyatumye itera imbere gushika ku rwego mpuzamakungu, gushika ku rwego turiko turabona uno munsi? Abantu benshi bibaza ko iterambere rya Dubai ryavuye kuri peteroli gusa, ariko ukuri uko hari ibintu byinshi byafashije Dubai guhinduka kimwe mu bibanza bikomeye cyane ku isi mu bijanye n'ubudandaji, ubukerarugendo n'ishoramari. Muri iyi video tugiye kuraba ibintu bitanu nyamukuru byatumye Dubai itera ijya imbere. Nimba rero aribwo bwa mbere ubonye kino kiganiro canke ubonye runo rubuga rwacu rwa YouTube Pisco Entertainment and Media, urahawe ikaze mu kugira subscribe. Karibu mu muryango wagutse mu bwami bwa Pisco Entertainment and Media. Nta mbibe dufise, murisanze. Mugire subscribe rero kugira ngo muzohore mubona ibiganiro biciye kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube Pisco Entertainment and Media. Ariko rero turashaka muze no kugira like, mufyonde kuri like canke kuri j'aime kugira ngo muzohore muba aba mbere mu kubona ibiganiro vyiza nk'ibi bica kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube. Reka tumire amate gatoya, turaje tuce tubabwira ibintu bitanu vyatumye Dubai iba Dubai muzi uyu munsi. Kaza amarira utamenya kuba. Turasubiye kubaramutsa, sangwa ikaze rero mu idonido rya kino kiganiro. Nayemeje kubivuga, uyu munsi ndabafitiye ibintu bitanu vyatumye Dubai iba Dubai y'uno munsi, Dubai itera ijya imbere. Ikintu ca mbere cyatumye Dubai itera imbere ni ibikorwa remezo. Abarongozi ba Dubai batahuye kare ko kugira igisagara gishobore gukura hakenewe amabarabara meza, ibibuga vy'indege, ibivuko, amahoteli n'inyubakwa zigezweho. Nico gituma Dubai yashize amafaranga menshi mu kubaka ibikorwa remezo bigezweho. Uyu munsi urashobora kubona amabarabara manini, inyubakwa ndende cyane, ibibuga vy'indege bigezweho hamwe n'ibivuko bikomeye. Ibi byatumye Dubai iba ahantu abantu n'amashyirahamwe bashobora kuhakorera ubudandaji bitagoranye, kandi ibikorwa remezo vyiza vyatumye n'ingenzi ziva mu bihugu bitandukanye zishaka kuja kuraba Dubai. Ivyo dukwiriye kubirwanya, ivyo dukwiriye kubirwanya. Ikintu cya kabiri ni ubudandaji n'ishoramari. Dubai ntiyashatse ko ubutunzi bwayo bushingira ku kintu kimwe gusa. Yarafunguye imiryango ku bashoramari n'amashyirahamwe ava mu bindi bice bitandukanye by'isi yose. Harashinzwe ahantu hafasha amashyirahamwe gukora ubudandaji, kandi amategeko amwe yaroroshe kugira abashoramari babone ko Dubai ari ahantu heza ho gushyira amafaranga yabo. Kubera ibyo, amashyirahamwe menshi mpuzamakungu yarashinze ibikorwa Dubai, kandi ifise ikibanza cyiza cyane hagati ya Aziya, Afurika n'Uburayi. Ivyo bikaba byarafashije kuba ikiraro c'ubudandaji hagati y'utwo turere. Kandi cerekwa ntaco nikibona, nimwikebuke. Ikintu cya gatatu ni ubukerarugendo. Dubai yaramenye ko abantu bashobora kurahuka, ariko kandi bagashaka ahantu hatangaza. Nico gituma hubatswe ibintu bitandukanye bikomeye cyane, harimo Burj Khalifa, imwe mu nyubakwa zizwi cyane ku isi, hamwe na Dubai Mall, amahoteli meza, ibibanza byo gusamariramwo, hamwe n'ahandi henshi. Dubai kandi yarubatse ibibanza by'ubukerarugendo bitangaje nka Palm Jumeirah. Ibi byatumye Dubai iba ahantu abantu benshi bashaka kugenderamo, niyo baba bavuye kure cyane. Iyo ingenzi zije, ziraryama mu mahoteli, zikoresha transport, zirarya, zikagura ibintu kandi zigatanga amafaranga ku butunzi bwa Dubai. Rero ubukerarugendo bwabaye imwe mu nkingi zikomeye z'iterambere rya Dubai. Ivyo dukwiriye kubirwanya, yeah. Warukane, mureke guhendwa. Ikintu cya kane ni kimwe mu by'ingenzi cyane: Dubai ntiyashatse kuguma yishingiririje kuri peteroli. Nubwo peteroli yagize uruhara mu mateka y'iterambere ry'akarere, Dubai yaragerageje guteza imbere izindi nzego. Haratejwe imbere ubudandaji, ubukerarugendo, transport, indege, amahoteli, amatongo, ibikorwa by'imari n'izindi serivisi. Ivyo byatumye ubutunzi bwa Dubai bugira ishingiro rinini kuruta gushingira kuri petrole gusa. Nico gituma uyu munsi iyo uvuze Dubai, abantu benshi baca bibuka ubudandaji, ubukerarugendo, inyubakwa ndende n'indege kuruta petrole. Kazi, ivyo dukwiriye kubirwanya, ivyo dukwiriye kubirwanya. Ikintu cya gatanu ni iyerekwa ry'abatware n'abategetsi ba Dubai. Dubai yaragiye ikora imigambi y'igihe kirekire kandi ikagerageza kuyishyira mu ngiro. Abarongozi bayo bashatse ko Dubai iba igisagara gifise izina rinini ku isi yose. Nico gituma twabonye imigambi minini nk'iyinyubakwa ndende, ubukerarugendo, indege, ubudandaji n'ibindi bikorwa. Ariko ikintu gihambaye si ukuba ufise umugambi gusa, ugomba no kuwushyira mu ngiro. Dubai yarashize amafaranga amenshi mu bikorwa remezo no mu mishinga yagutse, kandi yagerageje gukurura abashoramari n'abantu bava mu bindi bihugu bitandukanye. Kandi cerekwa ntaco nikibona imikebuke. None rero n'ibiki bitanu twabonye byatumye Dubai itera imbere? Icya mbere, ibikorwa remezo bigezweho. Icya kabiri, guteza imbere ubudandaji n'ishoramari. Icya gatatu, guteza imbere ubukerarugendo. Icya kane, kudashingira ubutunzi kuri peterole gusa. Icya gatanu, kugira indongozi zifise iyerekwa ry'igihe kirekire no gushira mu ngiro imigambi minini minini. Inkuru ya Dubai iratwigisha ko iterambere ridaturuka ku mutungo umwe gusa. Hakenewe umugambi, ibikorwa remezo, ishoramari, ubudandaji, ubukerarugendo hamwe n'ubuyobozi bushoboye kubona akure. Ariko ikibazo ndabasigiye ni iki: iyo igihugu cawe gifise amafaranga menshi nk'ayo Dubai yakoresheje, ni ikihe kintu ca mbere mwokubaka kugira ngo igihugu gitere imbere? Andika muri commentaire, mutubwire ukuntu byoshobora kugenda kugira ngo iciyumviro cawe naco gishobore kubaka, gishobore gufasha mu iterambere rusangi ry'igihugu cawe woba utumbereyemwo. Ariko rero reka kino kiganiro tukigarukirize ngaha. Psikologe niwe yari yabateguriye kino kiganiro, akaba ari nawe yanakibashikirije. Niwakunda video. Fyonde kuri like, fyonde ku kantu ka like kugira ngo uzohore ubona ibiganiro byiza nk'ibi bitakugoye. Usabwe no kugira subscribe, kuko ushobora kuba utari bwagire subscribe. Ugire subscribe kugira ngo wiyunge natwe mu bwami bwa Pisco Entertainment and Media. Naho ubutaha rero mu kindi kiganiro, Imana ibahezagire. Merci beaucoup. Inkingi.